Karbi Anglong a PGR VGR aphan punon anta amen etlor en ilang atum. Lasi ning kethe masi avelo, laso BJP asorkar mate BJP a government aphan ining kethe masi ave je Karbi arat aphan mate tribal arat aphan nangkerai pu abangke ning kethe masi avedet. Kachesong ke Karbi Anglong komantu ne, ereng eso kadokave pen chenglok ivi vi kiphung na. Sita ke eviction ke Assam alongri along pi pusi eviction nang aretlo. Tame Karbi Anglong chojeng sita ladak eviction bo ahem ihum bak paru damrai bonta avela. Lasi netum abang manghu thuhi asonlo je Karbi Anglong arat atum aling thidu sami aning hanghedet ma. O power che exercise hai, Sixth Schedule ajakong do pulo mati di. Power exercise hai latum ta. Ma thekthedet ma. Ma chininedet ma. Nelitum kechipendak pu alam kali, kechiparoka pu alam kali. Non an nelitum laso movement kesanthor kejoi ke kali. Konane program amen pen kechohang kechogun pen itum kesiksak do. Sita arleng ithi aphan chiki kedet ap pusitame Karbi arat atum, Karbi arat atum nelitum along aphi do lapen kaike mana cherapdun do pu ajoine si itum ning kechethe. Lapen non pen nanglitum aphan kepachinilo Karbi Anglong arat aphan. Kaike mana lapuson ining ithi nang na pusi. Ini dan ra media tha. Tame ining ipung dokok masi lam ta ningje ta ekdom ining ithi nang nanglo. Sitame Karbi Anglong arat aphan isi kachiningri kangtung abang lalo. Nanglitum ning biri. No, no will last lo puri choklo kachesongji ke. Lason lo aphong aphong non tribal nangkepat bom apor thu itum mo-an aphi kachesongji mo aphi chunji pu kedi. Ne bang ne ahin pen, ne Edison Tokbi ahin pen abangke neke un-elo ma si ne mathadam. Non ason abangke. Lasi ilitum Karbi Anglong arat do-an pusitame PGR VGR eviction vek nangji pu ke anuttin ta aning cherot kut nangpo sopta. Nelitum ta nening cherot kut pensi keklem, thithi purbur tame cheklempo, non ansosi ahir kangtang, hem kangsam chethap ning chethap nangpo, ha kopi ipran armu din armu dot tame imut chedong prat pensi kachesong abangke chesongpo. Lake kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nangning nangpathe pu alam lo, chesong vek vek vekpo. Lasi kadokave aphan ta, alangtum aphan openly lo, ining ta ning kipung lo, ko-an, ko-an, batai ko-an nangchiningri nang la. Angko la, high power committee atum aphan kachiningri, alanglitum aphan kachiningri, nelitum aphan kethek parpit, alanglitum arleng kesar pen chenglok atum do dak do. Lasi la high power committee atum abang ta kosonsi kangsamdunri ma pu ta isi matha thumime. Lasi lason ingsamdunri abang le chokchelo, akan kimi, mate apor kimi, avarsai kimi, chuendunsi ilitum abang kosonsi pa-eviction longlokji ma pusi neli kaike matha muthui lapen not only nelitum det kailo. Karbi arat akesung nai putangte ahok tema infrastructure development ta nangji. Sitame non abangke itum abangke Karbi ko a development abangsi nangji. Karbi Anglong kosonsi kepangtangji ma. Non anta pulo PGR VGR te delo longle philang along do-an pusitame keche aso along kosonsi patta do kuma puya. Lasi ne nangpaklang jongsi komat nelitum nangji, patta sota nangji putame di keche aso atum do-an ta penang an atum ke 50% na 60% ke patta dokok, kosonsi kepilonglok ma puya. Koson lo thon kiplung bukan te. Nelitum ke kopine tok kut pen aplung un-e. Ilam isi kethe pen amen. Lasi ladak nangcherapdun nangji, council asor cherapdun vek nangji dak ke. Angko kaprek kaprek matha nangnelo. Angko la PGR VGR ba cholo. Give and take policy dolang. Give and take policy lo mangala pulo. Methang kelongtang alongle si bang aphan kechepalarji pu ke lake di. Kemathasi phukam beda ya. Lasi kadokave Karbi Anglong arat pusitame isi pen kachiningrilo je itum pangthek nangpo. Komatsi kethek kethekthe ma pangthek nangji. Jongsi pangthek thekthe pute hu thu lethot lethotpo lake kadokave ta. Lasi pini ladak nelitum nanglitum aphan kehang abangke la-an do-elo, lasi itum kachesong abang ningding nangji, laki masok pun mi chosong thurur pen. Angko non itum ta kachesong ta kethek ko mele itum kachesong adi de. Bikrai lang, yarta ta do-elang, lasi bidi sore kebar atum abang nangcherapdun asonte mesen jima pusi di chiningrilo, lapen Karbi Anglong arat do-an, song hamphang do-an ta chesong rap pedan pusi ladak pen nanglitum aphan nangchiningrilo je, sung-onglo Karbi akhei ta. Sung-onglo. Aphrang aphrang ke ilitum school kedun ta keche aso aphan theklongle. Non isomar akai ke school kethondun pen cheklok ta bang akhei si plengset plengset. Non ke komatne asomar si areng so dak tang ho. Komane areng sodak ha aphrang ke ilitum si school along ta keche aso aphan langrop si chibong padu pada do. Tame non ke isomar si ereng sodun apor angni thurok ana ka apor pina bodon non tribal atum nangbat. Lasi labangso alam initiative kadokave pen rapet nangji lasi neli ahin pen ke lasi ington mori tolo kadok.